Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Aron re pen beha keklem abangphu Sakura Ali aphan Manja OC keraidun krim ajok KSA atum pen erset pungset pen kachesongpon. Karbi Student Unity long live! Karbi Student Unity long live! Karbi Student Unity long live! Manja OC go back! Manja OC Sarwan Ingti go back! Manja OC Sarwan Ingti murdabad! Manja OC Sarwan Ingti go back! KSA long live! KSA long live! KSA long live! Student Unity long live! Song nangkok abang ke lalo, dak masapsup ning kangmeme lapen ning pungmeme alamthe si pini nelitum dak chesong nangkok. Lake lalo, kedamtang Diphu market along tame haladak lang-ok lapen vo-ok abepar keklem along inut amiya ajoine hur chodut asonsi theklonglo. Halaso ajoine pini Diphu along haladak Taxation Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen dak kedo-an atum aphan illegally mate non-tribal atum aphan dak trading license ingthan lapsi non nelitum tribal atum mate itum inglong aso atum sedang itum kam choklem longlo. Pini lason ta dak sedak Manja Town Committee under along sitame dak inut akengsang mate inut a-Bangladeshi mate inut amiya dak vo kachojordun, lang-ok kachojordun alangli nangpangchenglo. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen lang arju pater toklo, nelitum langdamlo, alangli dak trading license ta ave, alangli thangta ave. Lasi alangli amen abang ke Sukur Ali. Lasi labangso amiya abang kachoklem ketang nak la-anlo. Dak alangli vo kejor hala ahi aphek lapen aphu akethu aketer ke-ui lapen lang-ok ahi aketer ke-ui abang ke hala town committee pen kepanongpi a-garbage dumping ground do. Hala dak abang ke alangli vardamdesi langroi si kepater dam, langroi si kevardam dam. Amatsi Karbi Lo Charli Asong KSA atum pen pudunlo, dak langroi kepaterdetri lapen aber ke bang lang kachinglu abang do, komane lang kejun abang do apotsi labangso alangroi abang kepaterdetri pu kepudun ajoine nelitum KSA atum aphan chibong dutsi nelitum KSA atum abang jaini kecheng ardetlo, alanglitum abang KSA atum aphan case nangpidetlo. Pini labangso a-case nangpidet pen nelitum sitame alangliphan bujailo, nangli dak trading license ave ajat ave nangli sign klemdunri lapen achoklemdun longle pusi alangliphan KSA office nelitum hangdetlo. Lasi hangdet pen alangli kroi ta kroilo, neli dak business klemklelo, neli license ta ave ajat ave pulo tangte dak alangli bepar si klem te klem ta chok sitame non ke alangli kachibong kachingchek si dokoklo. Mo alangli ajoine dak ako hur chodun apot ajoine si nelitum alangliphan hang pamelo. Puvoiphit alangli arjuje, hadak KSA office an vangdet pen dak puthot Manja thana along alangli chevangsi dak alangli FIR nangpidetlo. Lasi halabangso FIR kipi along abang ke lalo, je Karbi Lo Charli Asong atum aphansi kechokche. Ba Karbi Lo Charli Asong atum si nelitum aphan nangkidnap. Karbi Lo Charli Asong atum si nephan neri nekeng nangkok dong si nangkesap. Nepi neri nanglumlap si nephan nangkesap. Lapen tangka ta 2 lakh poisa pine nangkehang pusi alangli pulo. Lasi lake ahok alam kali. Nelitum labangso alamthe abang OC aphan tame nelitum thanlo. Puvoiphit tame dak Manja OC Sorobon Ingti, alangli Karbi alam ta thekthe, kachetokdun Ingti. Lasi alangli abang puthotlo, nangphan ke kidnapping a-case do pu, neliphan si ulta threatening. Neli lasi alangliphan arjulo, nangli alangli lam ko-anlo kachini, alangli than thekthe. Athe pi pulo, labangso amiya abang ke nelitum aphan dak defamation si nang. Puvoiphit tame laso OC abang ke alangli along tangka tong chen bolo ne kopilo nelitum chinidamde. Puvoiphit alangli tangka chen dun dokoklo ajoine si alangli miya bidunji do. Lasi ilitum Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke dak ko-an ma Bangladeshi jo-an aphan Assam pen ke kiplung. Sitame labangso si Manja OC ke alangli komatlo. Miya aphan si alangli monthly tangka chen pen alangli dak kepangni toi lapen alangli ladak alangli miya aphan keraidun abang alangli komatlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ining kipunglo. Dak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aphong aphong nelitum pulo dak non-tribal atum aphan dak inglong aso atum aphan dak beha bepar keklem pen danglok longle phelang pekri mo aphi atum sungdetji pu aphong aphong KSA pen kethanlo, pini sitame lasonsi nangpulo ke. Aphong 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 ta nelitum lason pulo. Lasi nelitum chechak daklo, chechak dorlo, pini ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke pini ke Manja OC against sitame dak dharna dun nangkoklo. Lapen labangso amei aphan dak beha bepar pen danglok dak pado si pado longledet nangpo. Lapen alangliphan non mat ke investigation si klembomlo pulo, non police atum pen investigation klembomlo pulo. Lasi alangliphan dak beha bepar masi paklem long nangnelo. Lapen alangliphan dak Karbi Anglong pen masi mate Manja ahavar pen masi pado long nangnelo. Lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen demand lo. Lapen labangso demand lo, lalo madu non tribal. কথাটো ইমান ডাঙৰ হোৱা, মেইন ইছ্যুটো ইমান ডাঙৰ নাছিলে। কিন্তু ইয়াত আমি ডট পল, আমি এতিয়া ডট থকাটো মাঞ্জা বজাৰ কমিটি একজন চুকুৰ আলী বুলি আছে। ইয়াত ইমান দিন পৰা, ইমান বছৰৰ পৰা এইটো বিজনেছ কৰি আছে, মাংস বিজনেছ, মাছৰ বিজনেছ কৰি আছে, without trading licence, without trading licence ইয়াত বিজনেছ কৰি আছিল। তাৰমানে এইটো কথা আমি এতিয়া বাধ্যতা হৈ গ'ল যে কুৱেশ্যন সুধিবলগীয়া হৈ গ'ল ডিফু বজাৰ, মাঞ্জা বজাৰ কমিটিৰ কাৰণে যে তেওঁ without trading licence তেওঁ ইয়াত কেনেকা বিজনেছ কৰিব পাইছে। 1 নম্বৰ। আৰু 2 নম্বৰ, যেতিয়া আমি এইটো গম পালোঁ যে এইটো চুকুৰ আলী নিয়াৰ স্কুল, এইটো অলপ আগত একটা স্কুল আছে, জাৰি তেৰণ স্কুল বুলি আছে, তাতে নিয়াৰ বাই এই নদী আছে, তাতে তাৰমানে স্কুলবিলাক, স্কুল অথৰিটিয়ে KSA Manja হেড ব্ৰাঞ্চক কমপ্লেইন দিছিলে যে একজন মানুহ এনেকা এনেকা য'ত ডাম্পিং গ্ৰাউণ্ড, এইটো গাৰ্বেজটো পেলাব লাগিছিলে, তাত নেপেলায়। আমাৰ স্কুলৰ কাৰণে এইটো, আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ কাৰণে এইটো বহুত, এইটো কি ক'ব, এইটো গন্ধটো আহি থাকে, হেম্পাৰ হৈ থাকে, ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে হেম্পাৰ হয়। সেইটো কাৰণে এইটো য'ত গাৰ্বেজটো পেলাব লাগে, তাত নেপেলায়। এইটো মাঞ্জাৰ এজন বেপাৰীটো বুলি কৈছে। আৰু এই হেড ব্ৰাঞ্চ, মাঞ্জা হেড ব্ৰাঞ্চ আৰু এইটো বেপাৰীয়ে ৱাৰ্ণিং দিছে আগত, ৱাৰ্ণিং দিছে যে ইয়াত নেপেলাবি বুলি। আকৌ ৰাতি আকৌ পেলাব ইয়াত। এই আৰু নেক্সট দিনাখন আমাৰ ল'ৰা দুইজনে তাক দেখি কিনি দুই থাপৰ দিলে দেই। সেইটো সঁচা কথা। যোনে বেয়া কাম কৰে, দুই থাপৰ নহয়, পাঁচ থাপৰো দিব লাগে। মই as a vice president of Karbi Student Association মই কৈছোঁ, দুই থাপৰ নহয়, পাঁচ থাপৰ দিব লাগে। এইটো, কাৰণ এইটো ষ্টুডেণ্টবিলাক আৰু পাব্লিক কাৰণে এইটো হেম্পাৰ হৈ আছে। সেইটো সময়ত আৰু সি আমাক উল্টা চেলেঞ্জ কৰিছে যে আমাকহে FIR দিছে। আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন কাৰণে যে FIRটো চুকুৰ আলী বুলি FIR দিছে। আৰু ইয়াত প্ৰটেকশ্যন দিছে শ্ৰৱণ ইংতি, শ্ৰৱণ কুমাৰ ইংতি, মাঞ্জা OC। তেওঁ কেলে আছাম পুলিচ আৰু অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা তো ইভিকশ্যন কৰিবহে বিচাৰি আছে। যিমান বাংলাদেশী আছে, যিমান মিয়া মুছলিম আছে, ইভিকশ্যন কৰাবহে বিচাৰি আছে। ইহঁতৰ ইলিগেল এক্টিভিটিজ কেইটা বন্ধ কৰিবহে বিচাৰি আছে। কিন্তু শ্ৰৱণ, এইটো শ্ৰৱণ ইংতিটো কি ইয়াক প্ৰটেকশ্যন কি দিয়ে, কিহৰ কাৰণে দি আছে? এইটো চুকুৰ আলীৰ কাৰণে কিয় দি আছে? আৰু আমাক সুধিছে, কাৰ্বি আংলঙত থাকিখিনি, কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি হয়খিনি, সি কাৰ্বি হয়খিনি, KSA full form কি বুলি আমাক আজি আমাৰ ছেক্ৰেটাৰীৰ কাৰণে কল কৰি কিনি KSA full form কি বুলি সুধিছে। This is very unfortunate. সেইটো কাৰণে I truly believe that এইটো মাঞ্জা অৰ OC শ্ৰৱণ ইংতিটো এইটো চুকুৰ আলীৰ পৰা কিবা লিংলাং আছে, কিবা ঘোচ লৈ আছে, কিবা পাৰ্চেণ্টেজ লৈ আছে, এনেকা এইটো business, illegal business কৰোঁতে। সেইটো কাৰণে I therefore demand the transfer, the immediate transfer of Sarbon Ingti from Diphu police station and or Manja police station and the taxation department under Karbi Anglong Autonomous Council must ban Sukur Ali from doing any business under the jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council. Thank you. So the bazaar has been shut down. Police administration. We will be having another round of talks with the additional SP from SP office. Till now the The market shall remain shut down until and unless we get assurance from the taxation department and the district administration that the Sukur Ali's business out here in Manja will be banned forever. A protest will be going on. Yeah, the protest will go on until and unless we get assurance from them. Nilip Marjong Club along Self Help Group lapen ASHA atum aphan Agriculture lapen Nilip Development atum pen seke kipipon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Marjong Club along Agriculture Department atum lapen Nilip Development staff atum pen seke kipipon. Bangso along athepi ke-enpon lake benefit saturation cum health camp achaimek sitame than mumpon. Bangso along Assistant BDO Kiri Rongpi, Nilip Development Block Accountant lapen Agriculture Department atum pen sitame mesen mesen alamthe thanmum kangsi mei sitame mesen pen pajut ponlonglo. Nilip pen Arvan Teron nangkelo birta, Karbi Anglong News Channel. Meeting aputhak sabu nanglihin pen lam paklar chom. To pini nelitum nanglitum media korte atum labangso jai Jan Bhagidari pu amei along nangchetongdun ra nelitum aphan nangkacherapdun apot aphrangsi akero pilo, lapen nelitum la department wise do-an atum aphan sitame nelitum chingrimpet pen labangso aputhak kachingki kachethan long apot ning arong parpiklo. Atheke ilitum Nilip ahavar along mane scheme aputhak department ke dopik sitame rong arat atum chini pememe. Lasi labangso ka-clear kapachinidakji aphan scheme along dhorok block a-department along PPI scheme do, hospital along PHC along PPI scheme do, food and civil supply along PPI scheme do, bangso athap nelitum nangchetongdun akorte angjir atum aphan klardak pen department wise pen alanglitum pen kachingki lapen kachethan long apot nelitum nanglitum media korte aphanta akero pilo lapen nelitum block staff lapen kadokave chingrumpet apot ta neli nanglitum angno la-ansi neli lamthe nanglitum aphan tonkoklo. Sir, la nangli ke ladak block along assistant BDO iklo ke di? Kalang iklo. Cha ante sir non apor ho nangliphan arjupondetpo. Ladak itum Nilip block arlo under arlo isi hini lapuson PMAY-G ahem lake Kosa Jangje Mukha dolang. Pen second, first second lapuson ke jangpo, anke Jangje lapuson ta dolang, lasi laso apot dak block pen ma mantang song masi. To labangso alam PMAY hemso aputhak ke lapu helo. Kisuman akhetro abangke ilitum Karbi atum documents Aadhaar pen bank passbook kamelai le, mane spelling amukha kamelai le pen apot ilitum tangka nangkejangje ta dokoklang, lapen nangkejangjelang atheke bangso adak dhorok asabo election a period pu amatsi nonsi code of conduct ke lagi pen ajok ilitum payment ta pithai-edetlo. Seta bangso adak non labangso code of conduct ta jut-etlo, election a result kadokave chok-etlo, non council lapen state ingni lote ilitum bangso atangka sitame ilitum first phase, second phase seta longpo lapen non ekedin ke nelitum piponji aphansi nelitum accountant sir lapen BDO ma'am kadokave pen chingvaisi nelitum klemponpo. কৰিছোঁ। যিবোৰ স্কিম আছে, কিষাণ credit card হওক, PM কিষাণ হওক বা PM KSY হওক, সেইখিনি বিষয়ে জনোৱা হৈছে। ফাৰ্মাৰ্ছবোৰেও নিজৰ যিবোৰ কুৱেশ্যন আছিলে, সেইবোৰ সুধিছে আৰু তাৰ আমি উত্তৰবোৰ দিছোঁ। আৰু আমি আশা কৰোঁ যে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰগ্ৰেমবোৰ আৰু হ'ব, যাতে আমি আৰু মানুহৰ লগত আমাৰ যোনটো এক্সটেনশ্যন এক্টিভিটিছবোৰ হয়, সেইখিনি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যিবোৰ স্কিমছ আছে বা যিবোৰ আমি ফাৰ্মাৰ কাৰণে যিবোৰ আমি কৰি আছোঁ, সেইখিনি যাতে ফাৰ্মাৰক আমি অৱগত কৰিব পাৰোঁ, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। ধন্যবাদ। ছাৰ, আপুনি ইনচাৰ্জ কি আছিলে? এগ্ৰিকালচাৰ। হয়। Agriculture Development Officer. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.